o fara a takrusiki de. Wan grofu prati fu a takrusiki na bobi de owktu. Nofo tron den e teki disi fu luku es'esi fa a e go nanga a sikisma. Son leisi ala pikinpikin sani no de fanowdu fu sabi ala sani fu a siki fu a sikisma. Stadium 1, a fosi pisi fu a siki. A bigin fu a siki, soso ini a bobi. A tumor de moro pikin leki 2 centimeter. Den lymfekundu krin. Stadium 2, a tweede pisi fu a siki. A bigin fu a siki nanga positief ondro anu kundu. Dati wani taki dati den ondro anu kundu abi takrusiki cel. Efu wan bigi tumor sondro dati a takrusiki panya. Stadium 3, a derde pisi fu a siki. Takrusiki san panya ini den lymfekundu nanga san panya ini moro fu den lymfekundu. Stadium 4, a vierde pisi fu a siki. A takrusiki fu a bobi panya na tra pisi fu a skin, leki den long, den bonyo, a lever, efu a ede tonton. Fa yu libi o luku now? Now yu sabi san e du yu, ma fa yu libi sa waka moro fara? Fa yu libi sa waka moro fara de afhankelijk fu yu PA-verslag. Ma owktu fu tra sani, leki omeni yari yu abi, efu yu no abi tra siki, yu conditie, yu weerstand, nanga yu krakti. Yu mus aksi yu datra omeni kans yu abi fu kon betre helemaal, èn fa a kan meki den kans disi kon moro bigi. Èn san yusrefi kan du. Efu a kans fu kon betre no de bigi, san den kan du fu sorgu èn yepi. Wan sma san no kan kon betre moro, kan libi furu yari ete, efu a e kisi yepi, dresi èn behandeling.